Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Lipo dimanapun kalian berada, semoga kita selalu diberikan kesehatan ya. Nah, kali ini teman-teman, saya akan berbagi bagaimana cara menambahkan font pada aplikasi Pixel Lab. Caranya bagaimana? Yuk saksikan teman-teman ya. Pertama-tama kita buka dulu di Google. Ini kita ketik ya teman-teman, Dafon. Setelah kita ketik Dafon, nah kita buka lagi Dafon gini ya. Ini banyak-banyak jenisnya teman-teman hurufnya ya. Nah ini ada macam-macam. Nah kalau mau teman-teman mau geser lagi, tinggal tekan yang Alt the New Font ini ya. Nah ini banyak jenis-jenis fontnya. Nah kita kali ini kita nambahkan yang Geng Rimba ya. Coba kita download, klik sebelah kanannya ada option download. Nah di bawah ini setelah kita download baru kita ekstrak ya teman-teman. Sudah kita ekstrak, kita langsung ke Pixel Lab-nya, aplikasi Pixel Lab. Di sini kita klik A, kita klik AB, My Phone, terus klik icon yang tambah ini ya teman-teman. Nah kita cari download. Jadi kita harus cari download dulu di mana. Nah, ini ada downloadnya. Setelah itu kita cari yang rimba tadi ya, bukan yang udah kita download. Ini jenis-jenis font yang udah terdownload ya teman. Nah, kita cari dulu ya teman-teman. Nah ini King Rimba ini tinggal kita checklist, tinggal add select. Nah dia udah masuk di sini teman-teman. Nah ini Geng Rimba regular Geng Rimba ini. Jadi kalau kita mau tahu hurufnya kita tinggal klik sini edit ya. Sini Diva 10 channel. Teman-teman. Kalau mau lihat besarnya coba kita besarkan. Wih keren teman-teman, keren abis. Oke teman-teman, begitulah caranya ya teman-teman, simple. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe channel kami. Terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.